Árið 2010 ákvað FIFA að HM í fótbolta karla 2022 skildi haldið í Katar á Arabíuskaga. Mikið vatn hefur runnið til sjávar síðan. 100.000 verkafólks streymdu að til Katar til að byggja innviðina sem þarf til að hægt sé að halda slíkt mót. Starfsaðstæður og lífskjör fólksins eru afar bábúrin. Meira en 12 tíma vinnudagar í yfir 40 stiga hita ásamt alvarlegum skorti á öryggi og hollustuháttum hafa orðið til þess að þúsundir hafa látist. Ástandið versnaði svo enn frekar í COVID-heimsfaraldrinum, enda bjó starfsfólkið margt saman við þröngan húsakost. En af hverju sættir fólk sig við svo slæm starfs- og lífsskilyrði? Starfsfólkið kemur frá löndum á borði Nepal, Indlandi og Bangladesh, oft úr sveitum þessara landa þar sem það hefur fátækifæri til að vinna fyrir sér og sínum. Þau ferðast til annarra landa til að afla sér tekna og sleppa úr örbirð. Fólkið er ráðið í gegnum starfsmannaleigur og þarf oft að skuldsetja sig til þess að geta greitt fyrir starfið. Starfsmannaleigurnar lofa góðum launum og viðunandi húsnæði. Fólk skrifar undir ráðningasamning áður en það yfirgefur heimalandið, en við komuna til Katar mætir fólkinu harður veruleiki. Hið svokallaða kafala-kerfi tekur gildi sem hneppir farandverkafólk í einskonar ánægð. Í kafala-kerfinu bera atvinnureikendur fulla ábyrða starfsfólki sínu gagnvart ríkinu og starfsfólkið er því algjörlega á þeirra valdi. Vegabréf eru tekin af fólki svo það getur ekki farið úr landi. Í kjölfar mótmæla víða heim voru nokkrar umbætur gerðar á aðbúnaði farandverkafólks í Katar. Þær hafa þó í raun og veru aðeins skilað sér að litlu leiti til verkafólks. Fólk sem þekkir til segir ástandið nútíma þrælahald og að Katar sé í raun fangelsi án veggja. Samt eru tekjur á hvern íbúa hvergi hærri en í Katar. Fólk með katarst vegabréf er að meðaltali með 6200 evrur á mánuði. Farandverkafólk vinnur sér aðeins inn 230 evrur. Sú upphæð var enn lægri áður en Katar innleiddi lágmarkslaun árið 2020 til að mæta þrýstingi alþjóðasamfélagsins. Katar er konungsríki og þjóðhöfðingin er einvaldur. Málfrelsi og frjálsfjölmiðlun er mjög takmarkuð og því er ekkert svigrúm til gagnrýtnar umræðu. Starfsemi stéttarfélaga er bönnuð. Leiðtogar í Katar reyna nú að bæta ímynd sína á alþjóðavettvangi gegnum svokallaðan íþróttaþvott með því að leggja gríðarlega fjármuni í fótboltafélög og stórbrotna íþróttaviðburði. FIFA spilar með því sambandið hagnast á því. Fram hafa komið fjölmargar ásakanir mútugreiðslur. Heimsmeistarakeppnin er haldin í einu heitasta landi jarðar. Landi sem hvorki á sér fótboltahefð né býr við loftslag sem hentar íþróttinni. Tilburðirnir í Katar eru fyrst og fremst pólitísk merkjasending. Þeim er ætlað að tryggja stóra viðskiptasamninga í framtíðinni. Verkafólkið hagnast ekki á þessu, heldur býr það við óöryggi og án vonar eitthvað betra. Það er hægt að halda viðburð eins og þennan vegna þess að fótboltaíþróttin blæs fólki allan heim von í brjóst. Og þess vegna er mikilvægt að við sýnum samstöðu með verkafólkinu sem gerði keppnina mögulega. Mannréttindi og alþjóðleg réttindi vinnandi fólks skal virða. Bæði á meðan á HM stendur og eftir að keppninni líkur. Það þarf að gera alvöru umbætur innan FIFA og snúa aftur til hins sanna anda íþróttarinnar og ábyrðar gagnvart öðrum í heiminum. Bindum endi á misneytingu launafólks sem framinn er í skjóli viðskiptasamninga upp á milljarða dollara. Allir eiga rétt á góðu lífi.